Et plus d'un qui s'est détourné de la vie s'est seulement détourné de la canaille. Il ne voulait pas partager le puits, la flamme et le fruit avec la canaille. Et plus d'un qui est allé au désert et a souffert de la soif avec les bêtes de proie, simplement ne voulait pas être assis autour de la citerne avec les chameliers malpropres. Et plus d'un, venu comme un destructeur et comme un orage de grêle qui dévaste tous les champs, ne voulait que fourrer son pied dans le gosier de la canaille pour lui boucher la gorge. Et le morceau qui me fut le plus dur à avaler ne fut pas de savoir que la vie elle-même a besoin d'inimitié, de mort et des croix des martyrs. Mais je demandai un jour, et ma question m'étouffa presque, comment la vie a-t-elle aussi besoin de la canaille? Faut-il des puits empoisonnés, et des feux nauséabonds, et des rêves souillés, et des asticots dans le pain de vie? Ce n'est pas ma haine, mais c'est mon dégoût qui a rongé avec avidité ma vie. Hélas, souvent je me suis fatigué de l'esprit lorsque je trouvais aussi la canaille spirituelle. Et j'ai tourné le dos aux maîtres de l'heure lorsque je vis ce qu'ils appellent maintenant gouverner, trafiquer et marchander le pouvoir avec la canaille. J'ai habité parmi des peuples de langue étrangère, les oreilles bouchées, pour que je n'entende pas la langue de leur marchandage et de leur trafic pour le pouvoir. Me bouchant le nez, je passais de mauvais gré à travers tout ce qui est d'hier et d'aujourd'hui. En vérité, tout ce qui est d'hier et d'aujourd'hui sent la mauvaise odeur de la canaille qui écrit. J'ai vécu longtemps tel un infirme, devenu sourd et aveugle et muet. J'ai vécu longtemps ainsi pour ne pas vivre avec la canaille au pouvoir, la canaille qui écrit et la canaille de la débauche. À grand-peine mon esprit a gravi les escaliers, il les a gravis avec prudence. Son réconfort, ce furent les aumônes du plaisir. Au rythme de son bâton, la vie a défilé devant l'aveugle. Pourtant, que m'est-il arrivé? Comment me suis-je délivré du dégoût? Qui a rajeuni mon regard? Comment ai-je pu voler jusqu'aux hauteurs où la canaille ne se tient plus auprès des puits? Mon dégoût m'a-t-il lui-même donné des ailes et des forces qui me rapprochent des sources? En vérité, il a fallu que je m'envole aux hauteurs les plus extrêmes pour retrouver la source de la joie. Oh, je l'ai trouvé, mes frères. C'est ici au plus haut que coule pour moi la source de joie. Et il existe une vie où l'on peut boire sans la canaille. Tu coules presque trop fort, source de joie. Souvent, tu vides la coupe en voulant la remplir. Et il me faut encore apprendre à m'approcher de toi avec plus de modestie. Mon cœur va au-devant de toi avec trop d'impétuosité. Mon cœur où brûle mon été, bref, brûlant, mélancolique et ivre de bonheur. Oh, combien mon cœur d'été désire ta fraîcheur. C'en est fini de l'affliction hésitante de mon printemps, c'en est fini de la malignité de mes flocons de neige en juin. Je suis tout entier devenu été, et midi de l'été. Un été au plus haut, avec des sources froides et un silence bienheureux. Oh, venez, mes amis, pour que la béatitude du silence soit plus grande encore. Car ceci est notre hauteur, et notre pays, notre demeure. Nous habitons trop haut, au-dessus de pentes bien trop abruptes pour tous les impurs et leur soif. N'hésitez pas, mes amis, jetez vos regards dans le puits de ma joie. Comment s'en trouverait-il? Il doit au contraire vous renvoyer le rire de sa pureté. Nous bâtissons notre nid sur l'arbre nommé avenir. Les aigles dans leur bec nous apportent de la nourriture, à nous, solitaires. En vérité, ce n'est pas une nourriture dont pourraient aussi manger les malpropres. Ils croiraient bouffer du feu et ils se brûleraient la gueule. En vérité, nous ne tenons pas de demeure prête pour les malpropres,
Pour leurs corps et leurs esprits, notre bonheur serait une caverne de glace. Et nous voulons vivre au-dessus d'eux, comme des vents forts, voisins des aigles, voisins de la neige, voisins du soleil. C'est ainsi que vivent les grands vents. Et je veux un jour, pareil au vent, souffler parmi eux et par mon esprit couper le souffle à leur esprit. C'est ainsi que le veut mon avenir.